وصل الله وسلم على آله الكرام كما نوى أهلنا ربنا صلينا كما نوى خصوصا إلى قبل الأشهاد وغوص العباد حبيب عبد الله بن علي الحداد خصوصا إلى الحبيب علي بن محمد الحسين سيد محمد بن علي الملك الحبيب جعفر بن شيخ السكاب الحبيب محمد بن حافظ الذي توفيق من أمر الكثير السكاب شهرنا وكما نوى خصوصا إلى العارف بالزيني والأبو الكنيس كيما هو مسلمين خصوصا إلى كيما جبتي ملك اللهم انفعنا ببركاتهم وعظومهم واسرارهم وانوارهم في الدين والدنيا والاخره شيء لله لهم الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi hadzal makan bibarakatin nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin nabiyyir rahmah wa syafi'il ummah muballighin nubuwah war risalah waj'alna wa ashabat talabah wa hadhil ummah marzuqina bis sihah was salamah والسعادة والرابطة في الدين والدنيا والآخرة وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang Allah muliakan para alim ulama, para guru-guru agama, para tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Hari ini kembali Allah kumpulkan kita di tempat yang mulia ini dengan berkat rahmatnya, dengan berkat hidayah, taufik dan inayahnya, sehingga ini awak kita dimudahkan oleh Allah untuk melangkah berjalan ke tempat ini tunah. Mudah-mudahan dengan duduknya kita di tempat ini Allah ampuni segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa seluruh guru-guru kita, dan juga seluruh umatnya baginda Rasulullah. Dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita duduk setumat di tempat ini, melangkah dari rumah. Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu bihi tariqan ilal jannah, atau kama qala Rasulullah. Siapa orang yang berjalan dari rumah, berjalan menuju tempat yang mana dia itu ingin menuntut ilmu, maka Allah mudahkan langkahnya, jalannya untuk menuju surga. Dan mudah-mudahan ini salah satu langkah kita diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kelak kita berjalan menuju surga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ulun banyak-banyak minta rila, minta halal ini menggantikan daripada guru Faile. Sidin tadi pas subuh tadi minta tolong, minta ganti, akan ada keuzuran di Sidin.
Jadi ulun minta dela berdasarkan mengganti akan sidin. Mudah-mudahan kita doakan sidin yang ada keusulan, mudah-mudahan urusan sidin dimudahkan oleh Allah, dan juga mudahan seluruh ulama, seluruh tuan guru yang ada di wilayah kita ataupun di luar, kita doakan mudahan urusan dakwah beliau dimudahkan oleh Allah, dan mudah-mudahan Allah sihatkan terus, dan kita juga mudahan disihatkan terus oleh Allah. Dan apabila kita sihat, mudahan hati kita ringan untuk menggawi ibadah, awak kita sihat untuk mengerjakan ibadah. Dan mudah-mudahan Ramadan ini menjadikan kita lebih baik dan kainah apabila imbah pulik pulang Ramadan ini, mudah-mudahan tetap kita istiqamah, tetap kita ibadah, tetap kita hadir di majelis ilmu dimanapun yang ada. Karena Ramadan ini adalah tamu yang sangat mulia, yang mana Rasulullah beliau sudah berdoa, yang mana di bulan Rajab tadi doanya sudah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sini berdoa, ibaratnya kita itulah Ramadan ini sudah diundang dah. Di bulan sebelumnya kita hendak mengadakan acara, lalu hendak mengundang orang, lalu diundang jauh-jauh hari. Berarti ini nang tamu, nang pacaran diundang, nang mulai awal jauh-jauh hari. Kira-kira ini tamu mulia kada? Mulia kan? Kenapa diundang sudah jauh hari diundang? Maka ketika datangnya tamu, nih jangan sampai kita sia-siakan. Maka tamu yang mulia, tamu yang diundang sudah jauh-jauh hari. Bahkan dulu para salafus salih mereka di pertengahan bulan Rabiul Awal itu sudah minta Allah Tuhan. Mintanya apa? Ya Allah, sampaikan ulun di bulan Ramadan kena. Di pertengahan Rabiul Awal itu sudah, lihat Rabiul Awal itu sampai ke Ramadan berapa bulan ya? Kurang lebih 6 bulanan ya lah. Sudah minta Allah Tuhan supaya sihat, umur ada, kemudian kawa ibadah di bulan Ramadan. Kenapa? Karena Ramadan itu bulan yang penuh berkah, rahmat, ampunan, pembebasan daripada neraka. Maka mereka hendak banget, ya Allah sampaikan nah kami ke bulan Ramadan kena. Nah berarti ini tamu, ini Ramadan adalah luar biasa. Maka apabila kita mengundang tamu dan tamunya datang, nah maka tamu itu ada haknya. Ibaratnya itulah kita mengundang tamu, apabila tamu itu datang diapai ya? Porunlah kita lah, ada tamu masuk pian, duduk aja ke sana. Kemana kita? Masuk ke kamar, kunci kamar, guring mengaruh. Purun lah ya. Maka tamunya tamu mulia, tamu orang yang luar biasa. Ketika datang ke rumah kita, bukai lawang, duduk kakan sidin, bejauh kita mandiri kada. Pas tamu hendak kawisi, bingung kan lain rumah sidin. Hendak kawisi gak kekali, hendak minum kayak apa kada tahu tempatnya, banyu di mana, disiapakan jamuan kada. Kira-kira nih tamu ini datang ke rumah kita, kira-kira kayak apa hatinya? Hah? Nah, kira-kira pian lah. Nah kita seandainya jadi tamu, pian hendak jadi tamu datang ke rumah orang sugih, kenal rumahnya megah mewah, tapi kada dihirani. Lawan kita jadi orang tamu, rumahnya biasa banget, buruk banget. Ibaratnya dia jalan tol apabila tak umbai bertiga peguyangan rumahnya tuh, nah saking buruknya tuh. Tapi kita datang disambut sidin, duduk sidin di kita, dipandiri sidin, mulai mana pian. Imbah itu ditakoni pulang hendak minum apa, susu kah, kopi kah, teh kah, ditawari.
Kena pulang ujar sidin hendak guring kah? Nah ulun mengambilkan bental, nah bental padahal bentalnya keras banget. Ibaratnya ada betapa 2,5 tahun ya Allah. Kenapa? Ya maklum lah orang miskin, tapi dihidangkan. Kira-kira nyaman yang miskin tadi menjamu baikkah atau orang yang sugih, mewah, megah, tapi kadang mengherani kita hendak jadi tamu yang mana ya? Nah, tamu yang mana pian? Yang mana dulu? Nah miskin di sini. Nah, apabila kalanya ulun akan menjadi tamu nang sugih dan mahirane. Ini tamu mulia, maka kita perjuangkan. Jangan sampai waktu kita dihikia tamu ini jadwalnya kada belawasan berapa hari Yosidin bilang ya kurang lebih 29 hari atau 30 hari. Bulik kada Sidin? Bulik tamu nih. Makanya sudah berapa hari dia tamunya. Ini hidup berapa dulu? 7 lah, Kamis belum nikah ya 7 lah. Nah lah 7 hari dah tamu nih. Apabila kita kada dihirani imma tamu yang menyasar, atau bisa juga tamunya kada bulik, kada tonton 30 hari 29 hari, tapi kita yang bulik bisa kada? Bisa lah ya. Tamu datang ke wadah kita, tamunya narannya Ramadan, dan jadwal sidin beilangnya kurang lebih 29 atau 30. Bisa sidin yang habis kena sampai 30 atau kita berdahulu bulik bisa juga. Apabila kita berdahulu bulik maka ngarannya apa? Meninggal dunia. Bisa juga. Maka jangan sampai kita meninggal dunia kena masuk ke alam kubur hanya kita menyasar. Yuk kenapa tamu bahari itu kan dihirani, kenapa waktunya kita buangkan, kenapa dan babulik kata kau lagi. Nah seandainya juga nih kawa babulik nih, kawalah kita hadir di kuliah subuh babulik nih peluang hidup kawalah ya, kawalah 4 tarawih lah. Kira-kira bukaan gak ada orang? Jadi mumpung Allah berikan kita kesempatan dihadiri oleh tamu yang mulia, maka jangan sampai kita sia-siakan. Mudah-mudahan Allah berikan kesehatan sehingga dengan sihat ini kawa kita gunakan. Di antara daripada bulan Ramadan ini sangat banyak keistimewaan fadilah tentang Ramadan disebutkan di dalam kitab Nasaihud Diniyah daripada Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ujar sidin wa qala alaihi salatu wassalam bi syahri ramadana, baginda Rasul beliau bersabda tentang masalah bulan Ramadan. Ujar sidin huwa syahrus sabri, Ramadan adalah syahrus sabri, yaitu bulan tentang kesabaran. Wasabru thawabuhu al-jannatu, sabar thawabuhu bermula pahala daripada sabar itu adalah al-jannah, yaitu surga. Jadi ini bulan melatih kita, mendidik kita kayak apa caranya supaya sabar banget, buju sabar ini Ramadan. Nah coba jadi hatilah kamar yang tuh biar jalan bahkan dadaan kah atau bersepeda kah, lalu di pasar banyak ada makanan, banyak ada wadai, banyak ada macam-macam. Bermotor tolak bermotor nungkar misalnya ambaran tatak 15.000, bawa ke motornya pakai kaca hilang, makan 15.000 ambaran tatak, kawa tapi inya sabar. Nah, di rumah tuh orang kadadaan, anak kadada, keluarga tulakan, tulak kapadu, tunti padu, buka kulkas, ada kada? Banyak kada?
ada es, ada makanan, bersandar di higa kulkas tengah. Kau ada, tapi sabar. Ini nah belum lagi, ini belum sampai waktunya. Allah melihat di kiri kanan ada malaikat, ada jadinya. Di rumah tuh bini ada, halal kada bini seorang. Tapi wani kada menjapai, wani kada macam-macam. Kenapa? Sabar, ini bulan Ramadan. Semua itu dilatih untuk kesabaran kita. Kenapa? Ini bulan melajari kita agar supaya sabar. Karena ujian yang kita hadapi baik di bulan Ramadan atau kainah imbah Ramadan itu ujiannya banyak banget lah, banyak. Maka ujian yang dihadapi oleh kita baik di bulan Ramadan atau kainah itu banyak banget. Ujian dihadapkan lawan ekonomi, ujian dihadapkan lawan keluarga, ujian dihadapkan lawan garing. Sabarkah garing kadakah? Seandainya diberikan oleh Allah ujian garing tak ampal, kada kawa berjalan, itu kawa kada sabar. Apabila kawa sabar, lihat aja garingnya itu nyaman banget, tak ampal ditilam kuring. Garing tuh kawa kuring. Kenapa? Inya sabar, sudah dididik, dilatih ketika bulan Ramadan. Coba aja orang yang kada sabar apabila garing, yuk hebat. Nah, anda Presiden Allah, ulah kasrah. Ayo nak, ulahkan bang nang mama soto, diulahkan soto lain nang kada berkuah Presiden. Apa namanya? Gegaduh. Sorong gegaduh lain pulang, orang nang tak kenal hirisannya lontong, macam-macam. Inya kada sabar. Maka orang garing ini apabila kada sabar, jangankan nang garing pian nang wages saja tuh menggeduh lebah ada. Jujurlah, apabila garing tuh kada sabar, kada paham, maka nang menggeduh lebah banget. Jangan sampai dia nang menggeduh sampai berdua, ya Allah mudahan mati akan lagi. Pindah lapaknya jangan sampai. Jadi apabila kita garing diuji oleh Allah, maka ingat Ramadan tadi sudah latihan sabar. Kata Bapak, kita harus paham lawan Tuhan, kita harus mengerti, kita harus paham ada tuh hikmah di dalam sabar ini. Maka apabila kita paham, semua itu akan dimudahkan oleh Allah. Maka diuji sakit, diuji garing, itu adalah ujian yang paling halus banget. Kita nih misalnya diuji kada berduit, itu ujian itu sebetulnya halus banget. Kita diuji misalnya kena, coba bayangkan biar tak adanya rumah atau kebakaran, habis kada. Mana hakurnya kebakaran lawan kemalingan? Kada dia kaduanya ya kan. Nah, mun kamalingan tuh, apabila orang tuh kamalingan kira-kira lulungkang hilang kada? Adalah maling juntang lulungkang lah. Paling nang dicuntannya TV nang kau diangkat, kipas angin nang kau diangkat. Kadada maling menjuntang sampai ke lulungkang lo kadada. Coba kebakaran habis kada? Habislah sampai lulungkang tuh habis dimakan apa? Yo, melihat rumah hangus dadataan tabakar dengan, tapi kalau kurehing, cuman kurehingnya lain, kurehing stres lain. Kurehing kata apa, ya Allah ini rumah mungkin ada nang ulun cari di dalam rumah ini benda atau harta ulun yang daripada harta haram, atau banyak harta ulun yang subhat nang ulun ulah daripada rumah ini. Nah, kada papa pian bakar di dunia, asal kainah di akhirat jangan lagi ulun dibakar. Jadi ulun melihat rumah hangus berataan kada papa. Kenapa? Mungkin ada harta ulun yang haram atau yang subhat sehingga dibakar di dunia, dan ulun bersyukur alhamdulillah rumah ulun terbakar. Jadi kainah di akhirat kada lagi ulun yang dibakar, karena di dunia hanya rumah. Tapi kalau mau di akhirat kada lagi rumah, seorang kok habis beratan dibakar.
Jadi melihat rumah, alhamdulillah. Bayangkan rumah kebakar, alhamdulillah. Ini orang ngaranya Pak paham. Menyambetnya mana ya Allah. Juga merasakan. Maka ada ujian itu. Kita perlu orang, kita perlu kawan, kita perlu saudara yang maulah kita sabar. Karena apabila kita menghadapi ketika diuji langsung, itu siapapun pasti ada langsung. Jadi ada orang yang menyebarkan. Kemudian karena ujian ini halus banget, mana yuk ujian yang besar mana? Ini ujian baik puasa, baik diuji ini halus banget lah. Ujian terbesar kainah apabila kita menghadap sakaratul maut. Itu ujian yang paling ganal, ujian yang paling besar itu yaitu. Jadi sebelum sakaratul maut diuji dulu, dilatih sabar. Ketika puasa sabar, ketika melihat di pahumaan ada buah orang, ada waluh orang, ada macam-macam, sabar kada memotek. Ada pohon asam orang masak banget melihat kacar, sabar kada memotek, itu sabar terus. Maka sabar itu banyak. Sabar itu ada sabar inda ta'am, indal ma'siyat, indal ma'asi, dan terakhir sabar ketika indal musibah. Taat sabar. Tarawih sabar kada tarawih. Coba kan kada sabar biar cepat tarawihnya. Apabila inya tarawih sabar, inya nikmati sembahyang berjamaah sabar, dingin-dingin hakun turun. Duduk di majelis ilmu, imbah sembahyang subuh, nyamannya atau imbah sembahyang subuh itu apa? Boleh ke rumah, ampar tilam, gantung pulang ke lampu basah. Tapi nya kada hendak, tetapinya sabar, turun tuh. Kenapa yuk? Nih kainah kita melatih kesabaran kita ini kena yang paling besar, yang paling ganal, yaitu ketika kainah dihadapkan lawan sakaratul maut. Coba seandainya sakaratul maut itulah tiba datang lawan kita, ayo siapkah kada, dan siap kada siap tetap diambil. Kenapa bila sampai masanya, sampai waktunya, jadi orang berangkat kada? Langsung berangkat. Maka sabarkah kada? Karena inya dididik ibadah sabar, taat sabar, maksiat sabar kada menggawi. Maka kainah apabila sakaratul maut, inya akan bocap, wahai malaikat, ini ambil jaulan, bawa jaulan. Kenapa? Inya sudah paham, inya sudah dididik kesabaran. Maka keberangkatannya itu kada pacangan bulik, dan keberangkatannya itu pacangan lawas. Nah, sebujurnya ini dunia, kalaunya kita hakun untuk berpikir, lihat aja di dunia ini adalah orang yang hidupnya lawas ya. Coba cari hati. Tunang tadilah ada orang lalu di gang mana tuh, ada bendera hijau di sebelum sini gang mana? Ada yang meninggal kan? Adakah? Sebelum gang Karamat sana lagi. Di gang apa tadi ada bendera hijau, ulun di hati bertulisan nolak lain hijau partai lain. Bertulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Adalah akhirnya hatilah non biasa kalau non salah lihat habis ya Allah. Melihat tuh bendera itu la ilaha illallah. Waya apakah bendera itu bertajak di muka rumah seorang? Yang kita pikirkan tuh ada aja tuh kainah bendera itu bertajak di hadapan rumah kita. Maka apabila sudah sampai ini perjalanan hanya setumatai. Kenapa bila sudah meninggal dunia, masuk tuh ke dalam kubur, maka diandak di mana? Diandak di alam barzah. Maka alam barzah ini dua, ada ngarannya Raudhatun min riyadil jannah, dan ada namanya Khufratun min khufarin niran.
Jadi di alam barzah itu dianggap dua tempat, kebun surga kah atau liang api neraka. Apabila sudah dianggap di sana, yang kebun surga nyaman, yang liang neraka sakit, tuh ya apa keluarannya di situ? Maka keluar daripada alam barzah itu kapan? Ketika datangnya hari kiamat. Dan kiamat lawas kada yang tahunya leh. Lawas kejadian. Saking kada ada tahunya tuh, berarti ya lawas banget. Kira-kira hendak meninggal ini kak enak. Apabila sudah masuk ke alam kubur menghadang kiamat, kena ditiup sangkakala yang pertama terjadi kiamat, hancurlah berataan dunia. Inilah apa dunia itu yang bagaikan terbalik. Inilah dunia ini kayak ini balik. Nah asalnya dunia tuh kayak itu balik gitu, hancur berataan manusia. Lah kayak kapas dihambur di tanah kayak kipas angin, macam-macam gunung hancuran, habis berataan dunia yang kita cari, yang kita kumpulkan itu habis berataan, dihancur oleh alam ini. Maka ketika itu hancur dunia, tiup sekali pulang, bangkitlah orang-orang yang mati, yang meninggal, bangkit daripada alam kubur. Jadi ketika bangkit itu kapan? Menghadang kiamat. Kiamatnya waya apa? Ya kada ada yang tahunya. Apabila lawas tuh di situ. Men kita tuh hidup di dunia berapa yang paling lawas hidup di dunia? Berapa? 110. Itu paling lawas di residen ada di wadah kita 110 kali akan genah di alam kubur umur lah menghadang kiamat 110. Kena keluar tuh pulang, perjalanan kita masih jauh. Ketika keluar di alam kubur, satu pun nang kada ada berisi baju, bagaikan kita kelak, bagaikan kita dulu, yaitu ketika lahir. Kita lahir berbaju kada? Adalah yang berbaju lahir? Ada. Lahir kada berbaju, dikeluarkan daripada alam kubur pun kada berbaju. Dan asingnya biar maharung ampun seorang. Kalau bang melihat ampun kawan kada kawah. Situ asingnya buka aja lagi, karena di belakang ini nanti kapung oleh api, dihalau oleh api. Maka bukanya yang macam-macam, bagi ringan ibadah amal kita, keridaan Tuhan, rahmatnya Tuhan. Ada kena nang begulung bukanya, ada nang berkisut buka, ada juga nang buka pakai kepala, membuka pakai parut. Suah kita melihat mana yo ular. Coba lihat di ular itu pakai parut kita buka. Ya kada bebetis kita pakai parut. Masa andainya manusia di hari kiamat kayak itu pakai parut, ya kayak orang tuh juga. Dan ada juga nang pakai tangan pakai betis, ya kayak kucing. Jalan nang di belakang api. Ada nang pakai kepala, yuk kayak apa berjalan pakai kepala. Suara apa yang melihat? Kena di akhirat di padang mahsyar kita lihat nang itu. Dan ada juga nang set langsung sampai ada juga. Dan di padang mahsyar itu kada ada yang tahunya. Ada yang mengatakan ribuan tahun tuh di padang mahsyar. Kita pulang apabila ditimbang amal, jalan sirat, nasirat itu biar macam-macam. Ada ulama yang mengatakan di dalam kitab Fathul Majid dikatakan bahwasanya perjalanan siratal mustaqim itu ada yang mengatakan 1000 tahun naik, 1000 tahun mendatar, 1000 tahun tuh turun. Itu ulama adalah ulama wakilah itu daripada ulama yang mengatakan siratal mustaqim itu naiknya 1000, datarnya 1000 tahun, turunnya 1000 tahun. Berarti berapa tahun? 3000 tahun. 3000 hanya menjalani di jembatan tengah. Itu jar ulama. Nah, jar ulama. Apabila bujur maka 3000 tahun di jembatan aja. 3000 tahun hidup tadi berapa? 110 tahun. Itu pun
Adapun apabila sampai nih, dan banyak hari ini orang yang meninggal umurnya banyak. Nah hanya tadi sebelum Ramadan di Sungai Benar ada nih Jesiden kurang lebih 23 tahun. Nah kada gering stomat dua hari gering, datang ke mana kasiden itu garing 2 hari bakacut meninggal Ada juga yang masih kekanak nang usia 8 tahun 9 tahun meninggal banyak. Nang meninggalnya mendadak tuh banyak banget. Ya wajar karena di akhir zaman dikatakan bahwasanya banyaknya orang meninggal dalam keadaan begetatan. Begetatan itu bahasa kitanya meninggal dalam keadaan terkejut, mendadak, menggebuk. Ada kabarnya meninggal malam tadi terawih aja dihingga pulang, maka menyalawat nyaring banget. Kada tanda garing malam tadi terawih dihingga kita nyalawat nyaring pas subuh kada kalanggar langsung dengar umumannya lagi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia fulan bin fulan. Nah aja maka malam tadi nyaring itulah ngarannya umur. Apabila sudah sampai tak berangkat, maka di Siratal Mustaqim itu sampailah sudah. Belum lagi kina ada pulang namanya di Telaga Kausar, terus ratusan ribu tahun kita di perjalanan situ. Nah kina hanya sampai pilihannya 2. Allah berikan rahmat kepada ini orang masuk surga, dan Allah andak ini orang masuk neraka. Hanya sampai apabila sudah andaknya di surga belawasan abadan abada, lawas di surga lagi. Apabila andaknya di neraka belawasan di neraka. Karena kecuali ini orang adalah orang Islam, ada kena harapan masuk ke surga, tapi karena ini dosanya ada macam-macam, ini benda, ini siwak misalnya rigat, tak gugur nih misalnya katanya rigat, kada kawa diandak ke tempat yang bersih, tapi diapain dulu? Dibersihi, disabuni, disikat, lawas dulu. Apabila sudah bersih hanya diandak ke tempat nang bersih. Nah kita apabila maksiatnya banyak, dosanya banyak, bersihi dulu. Kemana bersihi? Colok ke neraka. Itu lawas banget ya Allah. Kira-kira percayalah percayalah, mulai mati di alam barzah, dibangkit di padang mahsyar, ditimbang, ada namanya yang mizan, Sirat Mustaqim, Telaga Kausar, ada surga, ada neraka. Kira-kira percayakah kada? Percaya ada? Karena itu adalah Quran yang mengisahkan, hadis yang mengisahkan. Kita jangankan itu habar aja tuh, selain Quran cepat lah hati. Seandainya biarlah ada orang tuh meneliti, nah mintarilah seandainya di kampung kita ada habarnya, orang meneliti pakai alat jerhabar. Ini nama kampung Bapak Panjuran apa Karamat, desa Karamat ya. Nah desa Karamat lalu dihabarkan ya, orang meneliti pakai alat karena hari ini canggih, diteliti ujar sidin di Karamat dalam beberapa hari ini melihat cuaca, perkembangan alam akan terjadi gempa bumi lawan angin puting beliung. Di Karamat nang meneliti alat orang-orang nang ahlinya bubuhan apa tuh? Bukan apa? Bukan profesor. Profesornya langsung turun tangan nang meneliti di Karamat kejadiannya kena akan terjadi gempa lawan puting beliung kena di desa Karamat dan sekitarnya. Mendengar kita kayak itu, kira-kira pian tetapkah berdiam di sini atau mukah lah? Tetapkah berdiam mukah lah?
Padahal yang menghabarkan siapa? Profesor. Profesor itu manusia kah kada? Manusia masih bisa salah, masih bisa kada pas, masih mancing alat bisa kada pas, masih. Ini aja kita ketika mendengar kabar takutan dah. Yuk bagaimana kabar yang ada di dalam Al-Quran? Allah langsung yang menghabarkan, Allah langsung yang mengisahkan. Masa kita kada percaya? Nah, maka mudahan Allah jadikan ini bulan Ramadan menjadikan hati kita paham bahwasanya kehidupan di dunia ini hanya sementara. Nah, mudahan kita paham. Nah, intinya dalam duduk kita setempat di sini di bulan Ramadan ini, yang mudahan kita paham bahwa dunia itu hanya satu setempat. Maka dengan setumatnya dunia kita pakai, ini gunakan waktu karena kita setumatai. Karena jangan diambili berangkat. Kita aja diambili motor, motor yang datang, motor apa? Motor Banjar. Jadi sidin kita berangkat hari ini tulah ke Banjar. Maka ada kabarnya bingung ada. Baju pada betapas. Lah duit gak ada. Persiapan di sana kemana, tapi motornya sampai deh. Ini nang tulak ke Banjar aja toh, nang Parah, kawa bulik, kawa kehubungan masih lewat HP, diambili ke Banjar perlu persiapan, perlu sanggup, perlu macam-macam. Ini ke Banjar, apalagi bulik ke tempat nang lebih jauh, nang kada kawa dihubungi. Itu maginya lagi. Maka kita siap-siap, wayah apapun diambil, siap kada siap pasti akan dijemput oleh Allah. Karena kematian itu la yastakhiruna sa'adan wa la yastaqdimun. Dimajuakan kada kawa, ditunda bang kada kawa juga. Kalau bang malaikat dingin dulu malaikat lah setumat barang nah, ya kada kawa. Apabila sudah sampai, maka kita gunakan harta kita, tenaga kita, pikiran kita, mumpung diberikan kesehatan dan ini tamu mulia masih ada. Mudahan kawa kita bagi waktu kita, harta kita, pikiran kita, kita arahkan di bulan Ramadan ini untuk taat kepada Allah. Dan mudah-mudahan kenah imbah Ramadan pun tetap taat. Dan mudah-mudahan ketika kita sakaratul maut, kita sudah siap diambili oleh Allah dan kita sudah siap dijemput oleh Allah. Nah, mudah-mudahan Allah jadikan kita perkumpulan yang setempat ini menjadikan kita penuh dalam keberkahan. Allah ampuni dosa-dosa kita, Allah ampuni dosa keluarga kita, jiran dan tetangga kita, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita kelak mati dalam keadaan husnul khatimah. Allah kumpulkan kita bersama baginda Rasulullah SAW. Ini sampai ke sudah belum? Kajian sampai jam berapa? 6:30, berarti berapa menit lagi? Pas aja berarti lah. Kalau pas tumat jalan lah. Mudahan yang setumat ini ada berkahnya, ada rahmatnya, dan mudah-mudahan dikumpulkan oleh Allah dalam keadaan kebaikan. Dan mudah-mudahan kita dimanapun kita apabila ada tertumpu, mudah-mudahan tak kumpulnya satu umat ini kena balasan kita dikumpulkan di alam surga. Allah banyak-banyak minta rila, minta halal. Mungkin hanya ini yang bisa Allah sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadihin ya al-Fatihah.